белгилеп айтып кетпесек болбойт. Карантин учурунда биз марафон өткөргөнбүз. Марафондо Санкт-Петербургтан бери Кыргызстан, Казакстан бардыгы биргеликте мына ушундай каалоосу зор болгон айымдар кошулуп, айымдарга дең күч берип жатты. Карантиндеги өзгөчө шаңдуу, өзгөчө мындай живая деп коелу, өзгөчө элге өзүнүн маанайы менен, өзүнүн сөздөрү менен айырмаланган Айжан Чыныбаева айым аты менен фамилиясын бөлүп айтпай койсо болбойт. Себеп дегенде биз сизди ушундай бир ат катары фамилияңызды жана атыңызды чогуу айтпасак болбойт да. Жеке ишкерлик менен биргеликте мына ушундай коомдук иштерди алып барып атасыз. Бизнес өзүнчө, коомдук иштер өзүнчө. Негизи эле бул кайсы жактан, каяктан дейт го? Мен ойлойм, ар бир инсан төрөлгөндө миссиясы болот. Мне кажется, ушундай жаш кыздарды көргөндө же апаларды көргөндө ар бир инсандын өзүнүн миссиясы бар. Да, конечно, менин үй бүлөм сөзсүз биздин апаларыбыз, чоң апам да, тайнем да, эжекелерим да эң алдыңкы аял деп эсептелет. Доктор, мугалимдер, политикага да, саясатта жүргөн айымдарыбыз. Бирок мен ойлойм, бул ар бир кыздын кичинекей болгондо ар бир кыз өзүнүн чоңойгондо элестейт да, кандай кыз болом, эмнеге жетем. Биринчиден биздин менталитетте ушундай бар, что жакшы кыз болосуң, анан күйөөгө тиесиң, анан балдарың болот, и как-то все, да, ошонун баары бүтүп калат. Вот мен да кичинекей болгондо айттым, ушу мен көп өлкөнү көрөйүн деп, өзүмдүк акчам болсун деп, потому что 8-тен баштап мен өзүм биринчи акчамды табып баштадым. Анан ойлодум, бизнес айым болоюн деп, өзүмө ушундай максат койгонмун. Эң жакшы 5 тилде сүйлөйсүз. Мен байкашымча баардык тилден сизге англис тили өзгөчө жарашат. Себеп дегенде сиз ой жүгүртүүңүздүн баардыгы кыргыз тилинде болгону менен, эгерде бир жакшы окуяны айтып бер десе, сиз англис тилинде жакшы айтып берет болуш керексиз да. Себеп дегенде ушунчалык тилиңиз ошол жакта, бул практикада көп иштедим. 16-дан баштап англис тили менен көп иштедим. Ошон үчүн кечирип койгула, кыргызча жаман сүйлөп калсам. Бизнес жаатында канча жылдан бери келе жатасыз? 16-дан баштап мен. Сиз 16. Мен айтайын, 8 жашымда көлдө, туугандардын үйүндө биз биринчи алча сатып, биринчи 25 рубль ошондо тапканда эң тартуу акча болчу. Биринчи бизде шоколад жок болчу ошол заманда. Биз үчүн просто экзотика болуп, ошону алып берип, анан дагы шампунь алганмын, мен билем, магазинге барып дүкөндөн шампунь алдым, браслеттерди алдым. Ошондо абдан өзүмдү бай сездим. Негизи жумушчу келгенде эле иштеп, дароо тил табышып кетүүсүнө кандай үйдө тарбия керек? Мне кажется, это вся проблема все-таки вот үй бүлөдө ар кандай атмосфера болот. Мисалы, атасы апасына туура эмес мамиле кылса, кыз дайыма көрсө, что атасы сөгөт аялын, урат, да. Балдарына да ушундай мамиле кылганда, бул просто вот этот внутренний процесс очень сложный. И бала жабылат да, өзүн жакшы көрбөйт. Ата энеси жакшы көрбөсө, ал каяктан өзүн жакшы көрөт. Ушундай элес болот, что я не могу, сезим, что я не могу, меня не любят. И тогда это очень такая сложная задача, вот раскрыть этого ребенка. Канча бизнести жетектеп келгенсиз бир учурда? Рассказать про количество бизнеса? Да. Вот количество вот так и наращивается. Сперва вы в одно же время управляете. Да, то есть смотрите, сперва выстраиваете одну, вот как одного ребенка растите. Сперва одного ребенка вы вырастили бизнес, поставили его на рельсы, он у вас идет. Вы говорите, я в принципе могу еще второго родить. И вы его рожаете, вы внутри ходите 9 месяцев, развиваете, думаете, с чего начать. Потом этот ребенок появляется, этот-то уже подрос, ему уже 2 года, он бегает. Но вы его контролируете, чтобы он не упал. И все внимание на второй бизнес. И так потихонечку вот за 7 лет я выстроила сеть ресторанную. Это было очень интересное время, прекрасное. Это было прям, я обожала проезжать всю сеть, разговаривать с менеджерами, блюда, меню.
прекрасный процесс, но тоже, как говорится, всему есть начало, всему конец. Вот начались кризисные времена, пришлось закрыть пару ресторанов именно в торговых центрах, потому что новые центры строились, я не могла перестроиться. То есть здесь вот если по отельному ресторанному бизнесу отдельно тренинг Биралам, где были у меня ошибки, где можно было их избежать. Wish I could say I was finally over you, but that's not the truth. Everyone always keep falling in love again. The fuck's wrong with them? I don't understand. Maybe it will pass by, someone save me. Before I pass out, I'm too lonely to be done. I'm a drink at this place. Yeah. Why am I the only one who's left in the rain with nobody to hold on to? Why am I the only one who's feeling this pain when there should be two of us? And yeah, I know we both wanted different things, but letting go just comes easy to you, don't it? Why am I the only one who's left? Что же вас подтолкнуло баллотироваться? Вот такой вопрос. Я, на самом деле, для меня это было, вот Анжелика знает, для меня это было тяжелейшее решение пойти. Я знала, что будет грязь, но я иду, потому что я вот верю, что я хочу, чтобы мои дети Кыргызстан дойдет. И у нас такая маленькая страна, но мы должны ее спасти. И если нормальных людей будет больше, а благодаря вам им будет больше, ну, мы это как менеджмент любой страны, хопса, мы приведем в порядок. Поэтому я пошла, Анжелика. Сделали очень правильный выбор, я думаю. Спасибо. Айымдарга болгон зомбулукту азыр абдан ойлонуп, кандай долбоорлорду негизи ойлоп чыксак, кантип бул зомбулук менен биз күрөшсөк болот. Мен аябай таң калдым. Азыр бизде чоң аталар дагы жап-жаш балдар отуруп эле уруп салып атат, теп салып атат. Анан биздин кырчурак аяктап. Я тоже с ними общалась, я говорю, что вы не выезжаете, что вы нас не защищаете? Они не отвечают на это. Я считаю, вот здесь тоже, Анжелика, мы должны, женщины, друг другу помочь. Как мы можем победить насилие над женщинами? Если женщина станет экономически свободной, ну, это же наша, Это большая в нашей проблема голове. общества. Воспитывать в нашей голове, все проблемы в голове. Вплоть до того, что ну, есть профессиональные компании, которые тебе находят мужа. Сиз өзүңүздүн бутуңузда турган бизнес-вумен катары билебиз. Өзүңүздүн укмуштан унааңыз бар. Жакшынакай жашайсыз, Кудайга шүкүр элдин астындасыз. Ошондой жакшы бир деңгээлге жеткенде мен ойлойм туура баратасыз. Себептен кийин элдер айтпайт. Сен депутат болуп элдин акчасын ошону алдың депчи. Ошон үчүн эң сонун машина унааны бүгүн алып салыңыз, эртең депутат боло элек де. Мен айтып атам, Алтер, срочно! Все, срочно алабыз, эртең барабыз, алабыз. Жакшы унаны сурап атам уже. Уже 4-чү балалы болдум. Балам 6-7 айлык. Поэтому вот күйөөмө айтам, канаки, где мой подарок? Я могу сказать, что я тоже сетевичка. Я сетевик Мэри Кей. 16 жаштан баштап, вот когда отработала нянечкой, я уже крутая, у меня уже деньги появились, я могла прокупиться в Мэри Кей. И почему мне понравилось в Мэри Кей работать? Я Кыргызстандан келген кыз, про косметику. В советское время у нас такое было мыло, что там, бархатные ручки и все. А тут прям ганча гана косметика жоқ. Ошол жакта мен, ну, я не знаю, прокупилась там на первые $2 и начала продавать соседям. Приглашала консультанта, делала вот такие вечера, она мазала, красила, на кыздар покупали, и мне шли проценты. Я считаю, что сетевой бизнес – это бизнес будущего. И вот мы с Анжеликой тоже партнеримся, если хотите, мы вас тоже пригласим в эти темы, потому что этот бизнес, он прокачивает вас профессионально. Сеть, почему сеть? Что каждого человека в сети прокачивает, да? И каждый человек личностно растет, у себя есть свой таргет, чего хочу продать, куда хочу. Я вообще хочу сказать, я бы сделала, вот Анжелике говорила ее маме, что надо сделать тренинг о том, как правильно выйти замуж и как правильно выбрать этого мужика, да? А то потом, когда вот девушка дружит, он ее уже подавляет, он уже ее бьет, а она думает, я сейчас выйду, и он исправится. Ну вот с чего он вдруг исправится, да? Или да, типа я вот сейчас рожу, и он найдет работу, да? Слушайте, то есть не надо даже, лучше тогда не выходить за таких, да?
Если действительно мужик с потенциалом, он пашет, вот пока дружишь, надо, чтобы он пока дружишь, показал, на что он способен. Я знаю, что сейчас мальчики могут кредит взять, там, подарить девушке там, 1000 роз, вот это все взять, а потом она такая приходит, а он говорит, у меня однокомнатная квартира на съеме, и мне сейчас нечем платить. И она такая стоит, уже свадьбу сыграли, то есть надо прямо изильдеп, да? Мама, папа, что зарабатываешь? Вот мы с мужем вот как бизнесмены женились. Он мне говорит, что у тебя есть кредит? Я говорю, у меня нет. А у тебя есть кредит? У меня нет. Сколько ты зарабатываешь? Он говорит, тебе чистая прибыль? Или я говорю, сколько оборот? То есть мы с ним прям проговорили все. Я говорю, сколько ты будешь? Ну, 22 года мне было. Ему было 24. Да, но я как бы с 16 лет работала, поэтому акча жөнде я сразу. Я говорю, сколько ты вообще тратишь на себя? Он говорит, я не знаю. Я говорю, на меня надо будет тратиться. То есть я вот прям сразу. И он знает, что вот на женщину надо тратить. Если такой мужчина есть, кто вас понимает, он хочет, то, конечно, вы должны, вот когда он какую-то идею предлагает, не сразу говорить, это тупая идея, надо послушать, посмотреть. Если вы тоже в эту идею верите, вот не потому что вот он говорит, я хочу создать новый самолет, а он там, ну, механик, не знаю, автомобиля, вы такие, круто, а ты попробуй сперва этот же там автомобиль сделать круче. То есть, ну, немножко его, как бы, перенаправлять. Мы с мужем вдвоем вели тренинг, и он говорит, как вы называете своего мужа? И там девушка говорит, Серег! Иван! Там, да, там, Мишка! Да? Вот если вы скажете Мишка, да, или там, я не знаю, там, Алмазка, то вот Алмазка и останется Алмазкой. А другая женщина в нем увидит Алмаза Булбекович. Понимаете? Поэтому вот если это мужчина достойный вас, вы из него хотите взрастить, то вы должны вот к нему как Джаном. У нас тоже Джаном. Вы, наверное, все видели, как Анжелика у себя столько помощи оказывает, да? И это вот то, что чем больше вы даете, тем больше приходит. Но я знаю, что она помогает не поэтому. Потому что она не может спокойно сидеть, мы с ней, да, много разговоров было, мы и плакали, обсуждали, что вот такая ситуация в стране. И мне кажется, и это я не первый раз слышу, что нашу страну вытянем мы, женщины, с вами, мы, девушки. Потому что мы такие с вами и самодостаточные, и трудолюбивые, и все время работаем над собой. И самое главное, хотим, чтобы другим было хорошо, да? И вчера мы обсуждали с одной подругой о том, что в России много тренингов, как стать красивой женщиной, как быть женственной. Я говорю, вот у нас в Кыргызстане все женственные, да? Мы такие прям сразу и бизнес можем, и мужу, да, это, как говорится, помощь, и жанында туруперевис, дипломат полоус, и, как говорится, все профессии. Поэтому мне кажется, вот айымдарыбыз это прям такая ролевая модель. И вот это же Россиядағы подругалар, это кантик, вот 4 бала, только бизнесов, еще выглядит, и все. Я вот для меня вот тоже мечта, вы с Анжеликой уже давно, да, сөйлештік, моих куруп, айымдар үшін специальные особенные курсы по личностному росту, да, ачавости. Я думаю, что время пришло, мы, несмотря на то, что если я буду даже работать, где мы собираемся работать, я вот от себя с удовольствием хочу вот прокачать таких девушек, как вы, а вы пойдете дальше прокачивать. И так, когда счастливая женщина, реализованная, сильная, мужчина тоже становится рядом счастливый, реализованный. А дети какие, да? Дети умные, потому что мама умная. Мама, извините, без образования, с плохим здоровьем рожает такое поколение, и у нас такая страна, да, там высокая смертность среди молодых матерей и среди новорожденных. Поэтому у нас с вами много работы, девочки. Я чем могу, с удовольствием помогу. Бүгүнкү жолугушуубуз аябай сонун өттү чындыгында. Бул учурга чейин баягы адам өзүн өзү өнүктүрүү боюнча же болбосо ораторлук курстарга көбүрөөк барып жүргөн болсок деле адамга баары бир бизнес керек экен. Ошон үчүн бүгүнкү жолугушуубузда дагы аябай пайдалуу болду. Айжан Чыныбаевадан, Анжелика Кайратовнадан сонун кеңештер айтылды, жөнөкөй тилде, баягы свободный форматта өттү. Каалаган суроолорубузду бере алдык, аябай көп кеңеш алдык. Ыраазычылык билдиребиз. Негизи айымдар, кыргыздын айымдары негизи эле кыйын экенин эсиңиздерге сала кетели. Сиздер да бизнес баштасаңыздар болот жана эгер кааласаңыздар келип ушундай жолугушуулардан кеңеш алсаңыздар болот. Бүгүн сонун тренингге туш болдум, Кудайга шүгүр. Анжелика Кайратовна жана Айжан Чыныбаевнадан өтө сонун жөнөкөй тилде
жалаң кыздар болуп аябай кызыктуу маек курдук. Өзгө тиешелүү көптөгөн суроолорго жооп алдык. Бизге берген советтериңерге көптөгөн маалыматты алдык, жаңы нерселерди үйрөндүк.